Tere ja õnnistatud emadepäeva kõigile! Täna on põhjus rõõmustada emadepäeva ja meie kallide emade üle, vanaemade, vanavanaemade, ristiemade üle, aga ka selle üle, et taas on võimalik pidada jumalateenisusi, vähemalt seal, kus saab olla vähemalt 2 meetrit vahet kirguliste vahel. Meie Saku palumajas on see koht on liiga väike, sinna ei mahu nende reeglite järgi rohkem kui 10 inimest kajuks. Aga me oleme otsustanud, et vähemalt kui ilm lubab, nagu täna emadepäeval, siis peame jumalateenistust uues palumaja ajas. Ehk sa oled siis oodatud 3 Saku palumaja aeda. Selle pühapäeva teemaks on laul, Issandale uus laul. Ja üks teine pealkiri on taevariigi kodanikuna maailmas. Aga kui lähtume sellest tiitlist, mis on võetud 98. psalmist laul, Issandale uus laul, siis see ei viita sellele, et me kõik nüüd peame hakata laulma. Laul selles psalmis on mitmes tähenduses, ka selles tähenduses, et alustame uut eluetappi. Ja elu siin mõeldud kui laul. Mu elu on laul, on ülistus sulle, nagu me ühes laulus ka laulame. On nagu uus etapp, mis algab peale korona aega nendel päevadel. Ja loodame, et see kestab ka. Aga on ka võimalus mõelda läbi see aeg, mis on olnud, mis on meie taga, mida me tahame võtta kaasa ja mida me tahame jätta. Mis on vaja, mis on oluline. Ja mida, mis me varem oleme pidanud tähtsaks, mis sellest ei ole võib-olla vaja edasi võtta. Seda tiitlit laul, Issandale uus laul, selle päeva tiitlis, see viitab ka sellele, et kristlase elu ei ole midagi staatilist, et ma olen ja seisan ja olen valmis kristlane. Kristlase elu, see on midagi, mis on teel. See oli ka üks esimestest nimedest kristlaste kohta. Need, kes kuulsid teele, viitas sellele, et Jeesus ütles enda kohta, ma olen tee, tõde ja elu. Aga ka sellele, et nad olid liikumas, rändamas. Ka üks teine nimetus kristlase kohta jüngrid viitab sellele, et me oleme teel, õppimisteel. Jüngrid tähendab tegelikult õpilane, see, kes õpib. See, kes käib koos oma õpetajaga ja õpib. Ei ole kunagi midagi sellist nagu valmis kristlane, valmis õppinud kristlane. Kogu aeg saame õppida midagi uut jumalaga koos. Ja mõnikord tuleb ka hakata uue laulu laulma. Ma arvan ka, et selles on õnn, kui me saame käia Jumalaga koos oma elus. Mitte alati paika jääma, vaid olla teel koos temaga. Kui me oleme seal, kus Jumal tahab, nendel teedel, mis tema tahab, et me oleme, siis leiame ka õnne. Tihti arvame, et õnn on kuskil mujal kui seal, kus me oleme. Peame minema sinna või sinna. Ja kui see on Jumala tahe ja Jumala sõna järgi, siis võib küll olla, et see on Jumala tahe. Aga kui ei ole, siis see õnn, mis me
seal võib-olla leiame, see ei kesta. Samamoodi usun, et emad jaoks suuri mõnn on see, et nad saavad täita seda rolli, mis nad on saanud emana. Saavad täita seda nii, nagu Jumal ise tahab, milleks Jumal on neid loonud ja pannud sinna. Olla emadeks armastusega eeskujuks lastele. Me palume. Issand, me täname sind emade eest, vanemade ja vanavanemade eest, ristiemade eest, kõikide nende eest, kes on läinud seda teed enne meid. Õpeta meid neid austama ja armastama ja hoolitse nende eest. Issand, me täname ka selle eest, et saame uuesti saada kogudusena kokku. Õnnista seda ja vaata sina, Issand, et mingit nakatustega midagi sellist ei juhtu, kui kristlased tulevad kokku. Palume Jeesuse Kristuse nimel. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma paale paista sinu peale, olgu sulle armuline. Issand, tõsku oma paale sinu üle ja antku sulle oma rahu Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Kõik head ja Jumala rahu.